Kama cek ya? Pai bali barang calo. Eh, barang apo bali ya? Eh, ko paja, sekolah kena. Anduh, ijek tu malam-malam lagi sudah sekolah. Barang ini dah. Gila kau ini. Ah, tarago patang lah dah. Dah resek. Alah. Aman deh. Paning kan jalan, duduak calo. Ikulah pesta ni. Maha na teh barang ini bi abang. Patang bisa nego. Ini tah. Untuang lai, ndak teh lamak lai pesta hari tu. Ndak ado barang. Oh, serak situ. Iko barangnyo. Saitu lah rago eh. Amak diadok tu. Sanjo ilo lah paniang-paniang yo tantuan. Kacik tu. Untuang lai barang. Kok indak lai ko, ndak ka lamak pesta. Pestanyo. Iko pasti ko jo buruak ko. Pesta narkoba ko. Apik lah mancari barang inyo tu deh. Tengok TV-TV samo bantuak eh. Iyo, ndak jadi dah Jet insaf dah. Patuik tu disuruah den sekolah ari malam-malam. Nenek lihat dah Ijet. Ayo, den laporan lah Ijet lah kawan di rantai tu. Salah den dulu inyo intel lah tu. Iyolah nak pensiun eh. Tapi bergerak bidang keamanan wan di rantai tu. Mencari lah. Angik se siko, ka muko den lo. Paling dek oto lalu ka den etong muko. Udah lega awak nagari. PPKM level 4. Alah, PPKM level 4 ni. Den sakik den tugas tu ndak ado PPKM ampek-ampek modeko lah. Antah den balevel-level mi ya. Bebas. Ini nagari ini. Nomor ada. Halo, Pak Wan di Rantai. Iko Ijet baulah liak ah. Hah? Marilah, Pak. Wak tunggu di simpang ampek, ya, Galogah. Ah, di simpang ampek, ya. Ah, tunggu sinan. Yuk. Sai lah, Jek. Kanai karek lapan tu lah dek Wan di Rantai, Jek. Tangku di mana malak-malak urang. Inilah sai lah urang surang. Nah, tangok. Nah, ko Pak Wan di Rantai, ya. Iko lah, Pak, dulu kecek, Pak. Hah, ko lah masalah Ijet dah, kah? Ijet ni, Pak. Cando-cando mambaok narkoba je, den. Yang buang-buang ni kateh, ha. Tu lah pasti info suok dah. Pasti awak nampak dah, den. Warna, eh? Warna putiah, Pak. Bungkuih dengan apo? Plastik, atau plastik. Nak pesta-pesta gai, Pak. Diundang kan kawan, eh. Yo, dari carito sungguah ni memang indikasi mencurigakan tu. Tapi tu tantu buktian ka sinan lo. Tak bisa awak langsung nuduah ndak apo-apo sajo lah. Caliak lah lu, Pak. Ya. Berarti ndak takuik ya, dengan karek lapan dulang, Ijet tu. Insaf kecek, eh. Insaf cik kuciang pajanyo. Tapi lumayan kan ni, Pak? Tu duduak, dakek simpang sinan, Pak. Duduak lagi ke, yo? Nah, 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 Pak. Situ tu duduak tadi, Pak. Bangku tu, ah. Kama lah ya. Iyo, siko tadi. Iyo, siko tadi, Pak. Ah, tu eh, Pak, ah. Lah, selamat lah. Nah, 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 kan, Pak. Mano? Eh, Pak Wandi Rantai, sungguah mipih. Kau nak TK, awak kini ngah? Emang Pak Wandi Rantai dari ngah? Akrab nah sama anak TK, Pak, awak kau. Suruah sekolah lai. Aduh lah, jalan-jalan sajo. Tadi caliak-caliak PPKM level 4 tadi. Tibo lah sungguah manelepon. Tah lah kecek kini mah. Iyo kama ado pesta ko? Rami kaba ya? Pesta samalam. Baiklah, lumayan rami. Jadi di sana. Oke, lai. Ya, gampang lah untuk telepon ini. Eh, Pak. Bu. Yo, Pak. Nah, kini tolong tanyo kinyo, kecek ka Pak tadi. Dih, Pak. Apo lah, ini laporan anak TK ka Pak, Pak? Suruah sekolah tadi nyo sobok tu, Pak. Tadin, Pak, den dacet mambuang-buang narkoba. Nak pesta narkoba, eh, Pak. Hah? Narkoba nyo paja ko mah. Ko cantiak ko mah. Narkoba malam-malam. Nah, insaf udah izin lah. Ah, nan kini mereka salah. Tadi ambo dapek laporan tadi nak Ijet mambuek narkoba. Sungguah mangecek tadi. Nan kini ma barang tu. Tolong haragoi den sabagai keamanan. Ha, lah sato-sato lo apak nuduah awak, tapi aden lah insaf nyo den. Caliak badan lah barasiah dah Ijet kini nyo. Iko anak TK gadangan. Pareso lah ha. Iyo, iyo lah dah. Beko sobok den, kanai karek lapan dah liak dek Pak Wandi Rantai. Eh, Pak. Ah, itu lah, Mak. Pado baheboh deko kan. Ah, awak ndak lo sanang mandanga baheboh deko lah. Lai nak ka manyasa. Apo kan nan dipareso di badan? Ndak ado di badan lo. Alah, yang banyak ecek dai. Eh, ka pareso lu, ah. Ah, nak tika, ah. Ndak ado, dipareso lah, ha, ha, ha. Ah. Oh, haram ni nah. Insaf, insafnyo. Insaf rabot tau dinyo. Tu tingga lakuak nah. Mutai ka jua. Iko kalau caliak bantuak iyo mah. Barang haram ko mah. Mambana den, Pak. Ijan itu diambiak. Beko kami nak pesta, Pak. Kan iyo nyo, Pak, ado pesta-pesta, eh. Pesta-pesta dengan barang haram ko, ah. Iyo ka pesta, Pak. Di rumah, pesta banyak kawan beko tibo. Pakai dagiang, eh. Hah, dagiang-dagiang, eh, Pak. Dagiang baa lo, Pak? Papareso lah barang kalua. Pokok kalau tabukti beko, wah. Ha, den karek lapan. Jankan ka lapan, Pak. 10 den agiah, ha. Eh, manantang, eh, Pak? Beko buka dulu, ah. Ah, mah, Pak, kalau iyo ko, ah, ya, ha, macam-macam lah. Ha, itu dulu, Mak. Nyo buliah nan pasti, Mak, ah. Cubo saketek, Mak. Mutah ado ko ndak, Pak? Indak. Ketek, Mak. Takuik nyo, Pak, jan lai. Cubo dek sungguah nak malapor, Mak, lah. Cubo dek sungguah apo, apo isi ko, Mak. Nah, ko cubo lah saketek, ah. Iyolah, Pak. Pi katik nyo, Pak, ya. Mabuak deh ko. Masin, Pak. Iko garam namonyo, Kak. Garam ni, Pak. Kan asin tadi, ya? Asin. Di TV jadi ko, Pak. Lah. Ndak tu hanyo, den. Sembarang tuduah se, jaleh manyumbek sate di rumah. Iko namo doh, Pak, sembarang tuduah namonyo, Kak. Ah, den paja urang karek lapan ni, Pak. Sakik, Pak. Asuah lah, Ken. Yo, iyo lah dah, ro. Beko sobok den ko. Kena tarik lapan dah liak dah. Alah, my boy, lai. Apo kaden lagi, ha? My boy. My boy, yo, barang kan. Iyo, den dikicuah aja kan. Aku nyupaan kan. Ya kan? Dulu. Ah, my boy, yo, yo. Yo, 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 yo.